oddaję cały sens, reprezentuję się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. U mnie to pisanie przyciąga jak dymowy magnes. Przeważnie reggae porusza moją wyobraźnię, bezładnie oddaję cały sens, reprezentuję się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. U mnie to pisanie przyciąga jak dymowy magnes. Zamiast patrzeć w monitor, rysuj w mieście na murze. Masz duże pole do popisu, ogromne podwórze. Porusz swoją wyobraźnią tak jak moją muzyka. No chyba, że wybierasz tę złą drogę, tak z tego wynika. Lub zapisuj jak najlepsze pomysły. No chyba, że talent i twórczość już dawno w tobie wyschły. Żaden umysł ścisły z uniwersytetu nie stworzy tego, co stworzeni po to człowieku. Od życia więcej oczekuj niż jest ci don. Mówisz, że chcesz być jak Adamek, mieć dom jak zamek. Tylko się zastanów, czy chcesz być tak bardzo znany. I kiedy wchodzisz w tłum uliczny, tak odgadywany. Przeważnie reggae porusza moją wyobraźnię, bezwładnie oddaję cały sens, reprezentuję się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. U mnie to pisanie przyciąga jak dymowy magnes. Przeważnie reggae porusza moją wyobraźnię, bezwładnie oddaję cały sens, reprezentuję się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. U mnie to pisanie przyciąga jak dymowy magnes. Bajka się skończyła, kariera sprowadziła do zera. Zrobiła z ciebie frajera. Wczoraj chciałeś stać w ringu, ściany do łóżka co ranek. Dzisiaj zburzyli ten zamek, ukradli złotą bramę. Tego nie złapała żadna z kamer. Po co one były, jak nie wiesz kto, nie wiesz co, żarty się skończyły. Chciałeś być bokserem, wiedz, że życie to walka. Stałeś bezczynnie, walczyłeś granie w bilarda. Twoje życie wywróciła w pokerze karta. Już po 6 miliardach, z tego jesteś jeszcze bardziej znany. Ci co chcą mieć za dużo zawsze zostają sami. Przeważnie reggae porusza moją wyobraźnię, bezwładnie oddaję cały sens, reprezentuję się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. U mnie to pisanie przyciąga jak dymowy magnes. Przeważnie reggae porusza moją wyobraźnię, bezwładnie oddaję cały sens, reprezentuję się pokaźnie, rozważnie, odważnie i poważnie. U mnie to pisanie przyciąga jak dymowy magnes.